Dwi'n dod o dre Llangefni ar Ynys Môn. Hugh Roberts. Nes i ddechrau dysgu canu'r ffidil pan i tua 10 oed yn ysgol gynradd fel sawl un arall felly. Symud ymlaen i goleg y Drindod a byd o'n Swerin yn fanno, a wedyn ymuno â grŵp o'r enw Cilmeri efo nhw am flynyddoedd, a wedyn symud ymlaen i grŵp o'r enw Pedwar yn y Bar. Ond ar hyd y blynyddoedd, ac dwi'n dal i chwarae felly i ddawnswyr felly, ac dyna ydy'r prif gyswllt felly sydd gyda i efo'r alawon. Dwi wedi dewis chwarae tair alaw. Y gynta, hen alaw ddawns o'r enw, wel, yr enw Saesneg a ni di Three Sheepskins, neu Tri Chroen Dafad. Dwi'n meddwl bod hwnna'n gyfeithiad cywir. Dwi wedi dewis hon oherwydd, nid yn unig oedd hi'n boblogaidd yng Nghymru slawer dydd, ac yn Lloegr, mewn digwydd bod, ond mi o'na dafarn yn Pentra Llanarchmedd yng nghanol Sir Fôn o'r enw, yn y 19af ganrif, o'r enw The Three Sheepskins. So dwi'n licio meddwl bod nhw'n dawnsio, chwarae'r alaw yma ac yn dawnsio'r ddawns o gwmpa yn y dafarn yn y cyfnod felly. Mae'r air alaw a chysylltiad hefyd â Llanarchmedd, alaw werin ydy, can werin o'r enw Ifan Tyddyn Goedyn. A mae'r drydydd alaw, nes i ddysgu yn lle diweddar o'r enw The Anglesey Delight. Alaw o diwedd y 19af ganrif, dechrau'r 14af ganrif 15, hyfrydwch neu difyrwch Sir Fôn. Hyfrydwch Sir Fôn, dydyn ni. Anglesey Delight.